anak sekolah minggu kita dari week 16. Iya, barisan prosesi memasuki ruang ibadah. Iya, barisan prosesi mengambil tempat. Iya, semuanya masih posisi berdiri, duduk sesuai dengan tempat yang kami telah sediakan. Iya, duduk sesuai dengan week yang sudah diatur panitia. Sambil manotor kita menginap karena kita bersuka cita mengaminkan berkat Tuhan dalam hari ini. Kita pesta puncak tahun kesehatian Pesta Gotilon AKBP Mahanaim 2022. Tuhan Yesus memberkati. Iya, Bapak Ibu yang terkasih, kami persilakan untuk duduk. Iya, Shalom Bapak Ibu yang terkasih. Maulia tema di pasahat tapasahat tuamat tadi bata pardinggan basai
ala asi doho tolong ni rohana do boy tulus naing buhayota ulaota di bagasan sadarion ima pesta puncak pesta gotilon tahun kesehatian di Huriata HKBP Mahanaim Resort Mahanaim tanggal 6 November 2022 di hari Minggu sadarion mauliate ma dengan bahasa ni debata marhite hari nauli hari nadenggan jolo dipangali do saluhutna cuaca nang di stop saluhutna gabe uli dengan jalaman lastiroha kita naing mamuhai ulota di bagasan sadarion alania manginang di bagasan sadarion naing mulatama songon tertib acarata anon boydo pehita bertepuk tangan karena kita belum masuk di nuansa manang di stake di ibadah alani tu acara namangihut hujau hamima songon kata sambutan sian ketua BPH panitia tahun kesehatian 2022 HKBP Mahanaim Resort Mahanaim situa Situmeang sian week 20 tolu tepuk tangan namang inang pasahatami partikia namang Salam Horas Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja Nihuriai nahu parsangapi hami amang uluan Padita Resort nahu parsangapi hami saluhutna Pultemer nahu parsangapi hami saluhutna amanami inanami Parhalado Huria HKBP Mahanaim dohot sude nahu haolong hami ruas Nihuria amanami inanami naposo remaja dohot yanak kota skala minggu horas madihita saluhutna ala rap dohita dohot aka yanak kota naposo remaja nang dana sekolah minggu marbahasa Indonesia mami teh iya kami dari panitia tahun kesehatian dungi panitia pesta gotilon sangat berterima kasih atas partisipasi jemaat AKBP Mahanaim di dalam mengikuti semua program pelayanan yang telah dirancang oleh panitia tahun kesehatian juga mengapresiasi kinerja para pelayan dan kesehatian dari seluruh panitia yang telah bekerja keras di dalam mewujudkan semua program panitia tahun kesehatian HKBP Mahanaim. Martopak majohita tu panitia. Saudara-saudiri yang dikasihi di dalam Tuhan, dalam pelaksanaan semua program panitia tahun kesehatian dapat kita lihat betapa antusiasnya semua warga jemaat HKBP Mahanaim di dalam mengikuti semua program yang telah dirancang panitia dan betapa kompaknya antara pelayan dan juga warga jemaatnya. Melalui tahun kesehatan ini kita semua warga jemaat dan juga para pelayan Parhalado dan juga full timer semakin sehati sepikir di dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Mari menginang bergandengan tangan untuk meningkatkan pelayanan molo di hatabata di Dokmon Manggotil, yaitu memberikan sedikit untuk persembahan kepada gereja, dan harapan kita ke tahun akan datang kita tetap sehat serta berbuah pekerjaan yang dilakukan amanami inanami ruas Nihuria semuanya mendapatkan hasil yang lebih baik dari tahun ini. Asas dohonom ma songon upasan ibatak sinuan hariara bain partukoan di tongani huta sinur ma aka napinahan tugabe nama akan aniula. Akhir kata dari kami panitia, atas nama panitia kami ucapkan terima kasih. Mohon maaf bila ada kekurangan di dalam pelaksanaan tahun kesehatian dan juga pesta gotilon kita hari ini Amang Inang. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Iya, mau lihat tema dia mang ketua panitia BPH
naung mangalian kata sambutan. Napaduahon kata sambutan mewakili sian Parhalado, diwakili amang Sintua M Siagian sian Wik Obat. Mulia kami Tiki Amang. Shalom bagi kita semua. Mulia tema perjolo tanpa satu amata perdenggan bahasa di bagasan sadarion di arena badiaon rap hita merlas niroha di bagas joroni tuhata ima mames tahun pesta puncak tahun kesehatian sekaligus laho merayakan pesta Gotilon. Bagi anak-anak tadi yang tidak mengerti bahasa Batak, pesta Gotilon itu kita pasti memberi yang terbaik, dimulai dari yang kecil yang dikumpulkan selama 1 tahun ini melalui celengan. Kita berharap memulai dari yang terkecil sehingga kita makin menikmati berkat-berkat Tuhan yang diberikan kepada kita. Terutama cuaca pada hari ini, kita sangat bersyukur atas penyertaan Tuhan bagi umatnya. Semoga melalui acara pesta puncak tahun kesehatian, kita menjadi sehati, sepikir dan sepenanggungan di dalam gerejanya agar menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Firman Tuhan dalam tahun kesehatian yang kami ambil dalam Mazmur 50 ayat 14, persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah najarmu kepada yang maha tinggi. Demikian akhir kata dari segenap Parhalado, mengucapkan terima kasih atas selama ini partisipasi dari warga HKBP Resort Mahanaim beserta panitia dan Parhalado, sehingga terciptanya pesta puncak menjadi kemuliaan bagi Allah. Mauliate. Mauliate dia mang siagian di kata sambutan. Napatuluhon kata sambutan mewakili jemaat atau ruas Pujo Hamima Bapak Maja Manalu sian Wik 20 lalu. Uparsatami partikia nama. Shalom. Horas. Nahu parsangapi hami uluan ni huriata amang siagi amang pendeta siagian nang songoni Parhalado nago tiki inang boru silitonga nang amang guru papahan nang songoni inang boru lubat tobing nang songoni sahalu na damang day nang Parhalado ni huriata Resort HKBP Mahanaim. Muliate doon nami jumulo dilok kamu kesempatan tuh hami sona mewakili ruas Imam Aja Saur Manalu sian Wik 20 lalu tung masalah serohan nami amang inang di pasu-pasu itu hatta boi hita marpungu di ruas di bagas coroni tuhat tahun di bagasan las niroha ima dalam rangka pesta puncak tahun kesehatian HKBP Resort Mahanaim na di padomu dohot pesta Gotilon di huriatta tutu sude peboi tarpatu bahita manginangon na berjolo ala asido holong itu hatta do na maliak gogo do pikiran do roha dihita saluhuna dison hami amanginang madok muliate tu ulan huriatan sude Parhalado nang makobasi ulau di huriat tahun saat boy hita di pesta puncak nadi patupa di Tikion jala dison di pahutami do amanginang songo dia panitia mulai dari konsep songo dia mengulahon sudah rangkaian program nong di panitia boy tupu satu sodarion tahalason pesta puncak kesehatan amanginang adong dodison
kolaborasi yang luar biasa antara uluan perhalado nang songoni panitia nang songoni sude ruas ni HKBP Mahanaim nadong di Kota Batamon. Tutu adong dorasi pata dang pas sarupa harapan dot ekspektasi ni panitia di dalam tahun kesehatan sian akar ruas mewakili ruas saya manginang hami mangido maaf alai mangido hami niang marhite tahun kesehatan naridok dison sehat sepikir satu kasih satu jiwa nang songoni satu tujuan unang manian holan program semata na taulahon akamanginang tarlumowi hita ruas ni huria HKBP Resort Mahanaim mulai sadaron satu rodi area nengro iko boydo hita mewujudkan kesehatan di HKBP Resort Mahanaim Kota Batam. Hami olodo hami amanginang ruason ajak kamu bekerja sama berkolaborasi bohado pas auto sakap ni dibata di huriata HKBP Mahanaim asal ma denggak kita berkoordinasi berkomunikasi dakka arina lahoro jala pos rohamu amanginang soadong dope tahun kesehatan alai malu di HKBP Resort Mahanaim nguatari desenda jolo saat sonari bakat tuan loroh kesehatan di saluhna akhir kata dohon nami amanginang selamat merayakan puncak pesta tahun kesehatan 2022 jala selamat tong di pesta gotilon na Tapatupa jala mangido hami itu sudah hita ruas ni huriatta tapatarida ma hasadani rohatta dinalahon mangulahon pesta tasadarion marhita na disok kita sian awal manongai do mangujungan non di uloton jala so nama do pesta gotilon tatu pahi ma amanginang huriaton asa tarpatu pahita so na patukon huriaton naing pasahaton program ni huriaon tuari nalahoro selamat madi panitia selamat marang dita sude Tuhan Yesus memberkati horas. Mulai tema dia menalu nang mengalayan kata sambutan alania manginang kita akan mempersiapkan diri kita untuk memulai ibadah minggu kita hari ini alani tak persiapo ma rohata pikirata iya kami informasikan dan kami himbau manginang tu panitia dohon tu parhalado alaso siap behita diginjang amanginang boleh diarahkan ke lantai 1 atau di tenda alai molo tungadong dope amanginang nabui siat marsi pageser mahita sautik ala adong dope kadongata na jongjong mauleate Dihamuna manami ina namin ang hita sa luhuna na pungu dito nga ni bagas joro ni tuhata tapahohom marohata amen tapuji jala tapasanga madebata tamarhite-hite te mamingguan marsihoho di bagasan poda ni Tuhani marede mahita siya bukede nomor 550 siya ayat seda sahat rodi 2.
marhite-hite goar ni de bata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi parbadia, na tumo palangi doh tanoon. Amen. Songono do di dok Tuhan Jehovah, dang be ulahaku mangaragehon nasa na mangulu, songon na hubaheni. Ope, salilingadong tanoon, dang jadi masohot saburon, dohot gotilon, ari ngali dohot arilas, ari logo dohot rodoniari, arian dohot borengin. Nabalga situtu doho ale Jehovah di batakku, marpahean hasangapon, dohot hamuliau doho, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata namin na di banua gijang, hodo haroroan ni sude dengan bahasa na marragam-ragami. Ala ni pasu-pasum do ubahe marparbue sude na niulan tangan nami. Jala di parmudu hodo hami natinopam, asa unang rapar. Di bahe ni marpungu hami nuaing madok mauliate siyan nasa rohanami tuho. Siya tangam mudo sude hujalo hami, nasa na dingga tu daging nami, doho tutor dinami. Jala asini rohamdo mangaramoti hami. Ope say jalo mahamuliateon ni rohanami. Akup ni say lehom matodim tu hami, na mamuhay doho patiurhon mata ni rohanami. Asalam huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatupami tuhami. Asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, mared de mahita siya buku de nomor 490 sada ayat sada. Tangihon hamuma patin debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di tolu Musa 20 tolu ayat 22. Songonon ma didok. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah gotilom muna duru ni haumamu. Jaladang jadi sudah joputommu namar pisik-pisik dina binay muna. Iko tinggal hono muna doi dihalak na pogos doho dihalak dagang. Ayaw do Jehovah debata munay. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuado pani debata lau mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami lau mangulahon. Amen. Tapuji Tuhata, mare dehita buku de nomor 688 ayat sada doh ayat 2. Salam
Tapauduk jala tapasere marohata, tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoro hamida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikod dalan na asa mangolu ibana, ido di pangidoroham. Alani ubahin hupangidohami, saya sudah timatorutorum, asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Songo sitong na mangulu au ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakumida hamatean ni parjahat. Na lomodor hakumida hamumulak ni parjahat itu madikod dalan na. Asa mangulu ibana. Hasa nga po madi debata na di gijang. Amen. Tapuji Tuhata. Mare de mahita siya buku de nomor 12 ayat saya doh ayat 2. Hatan itu hata nagabi epistel di parminggota sa darion imana tersurat di buku Pesalmen bidu 145 ayat 17 sahak rodi ayat 20 sada tajahama margati sorin nabonardo Jehovah di saluhut akkadalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Ibana mabahen lomo ni rohani akan na magkabiari ibana. Jala di begedo angguk na sidai, jala di palua do na sida. Ikon baritahonon ni pamangaku do puji-pujian ni Jehovah.
Jala nasa sibuk mamuji guarna na badiyay, rodi sa liling-liling na, ido sahat na. Martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tapuji tu hata marede mahita siya bukwede, nomor 12 ayat 1 doh ayat 2. Taha tidak ko mahaporsyaw tay, songo na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa saday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajan lo ibana di hau pinarsilang na tuat tubanotoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siam debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akka na badia, dohot di hasasaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tatangihom matikting ni huriatta. Shalom, huriani tuhata, ta tangi homajo titing namasa doho nanaing pamasaun ni huriata, warta jemaat HKBP Mahanaim Resort Mahanaim, distrik 20 Kepri, di Minggu tanggal 6 November 2022. Sonari saat mahita tutiting namaragam na parjolo barita nasorang. Nunga di basa-basa tuhata dana di keluarga JH Siregar inangi boru dolok 1000 sadana bawa ima di hari Senin tanggal 17 Oktober 2022 alamat Puriagung Residen Blok A Onom nomor 8 Sian Wik 20 napa duahon di keluarga H Huta Barat inangi boru pasaribu dana bawa ima di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 alamat Asteraya Blok C Onom nomor 4 Wik 5 napatoluhon di keluarga Desi Hotang inangi boru Simarmata dana bawa di hari Senin tanggal 24 Oktober 2022 alamat Bumi Permai Wik 17 napaupaton di keluarga D Siagian inangi boru Siaturi dana bawa di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2022 alamat Selekop Wik 24 napalimahon di keluarga RS Siregar inangi boru Lauli
Dakdanak Bawa di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 alamat Taman Anugrah Blok AC nomor 6 wik 10 tolu. Hipasdo dakdanagi suak songoni nang natorasna. Napaduahon ruas nataba. Mamukka minggu sadarion gabe ruas ne baru ma di Huriata ima keluarga Ronaldo Simajuntak Nevia Boru Marpaung asal Huria HKBP Narumonda alamat Purimas Blok Asada nomor 5 wik tolu. Napatoluhon ruas napida. Mamukka minggu sadarion nungapida ruas ni Huriata ima keluarga Lapok Franky Butar-butar Inangi Romenti Boru Sinaga pida Huriatu HKBP Pelita kilometer 22 Balam alamat Buana Raya Bougainville nomor 200 Sada wik 26. Napaupaton pesta puncak tahun kesehatian dohot pesta gotilon HKBP Mahanaim Naparjolo Arion Minggu tanggal 6 November 2022 tapatupado pesta puncak tahun kesehatian doho pesta gotilon HKBP Mahanaim alani taihuton masude acara natapatupa napaduahon permingguan di Minggu tanggal 6 November 2022 di Patupa Olan Hobat Hali ima pukul 6 di lantai 2 pukul 8 sekolah minggu di lantai sada Jala Minggu Umum di lantai 2 pukul 10, permingguan pesta puncak di lantai sada, wik ganjil, jala di lantai 2, wik genap, dohot pukul 10 sia, permingguan umum di Patupa di lantai tolu konsistori, alai molo hatopdo, sae pesta, permingguan di Patupa di lantai 2, permingguan pukul 10 pitu ditiadakan alani permingguan turimaja di Patupa ma nakaing nasogot di pukul 6. Napatoluhon di parade panitia do laki draw pesta gotilon Mahanaim tatu horma tu panitia napaupaton perayaan pesta puncak tahun kesehatian dohot pesta gotilon songonoma pertordingna a dung sipul permingguan pukul 10 wib di Patupa Marsipanganon di lantai sada b tortor di Patupa dung sipul Marsipanganon c lelang makanan doho laki draw. Napalimahon pilihan amplop pesta gotilon HKBP Mahanaim dalata madok moliate tutuhata naong dipasatu hita perbuai ning ulauta sahatu tikyon atong tapatupa do pilihan amplop pesta gotilon diarion Minggu 6 November 2022 tapasaha ma di bagasan lasiroha doho roha mauliate napaunopon dana partisipasi ruas doho pilihan tahun pembangunan pinangi doma tu sudah ruas nang parhalado asa tapasa ma dana partisipasi ruas doho pilihan tahun pilihan pembangunan songon kewajibata tu huria sialan yang salpu nama tahun 2022 mau lihat ma diukap ni rohat tabe napa pituhon pelajar sidi belajar Sabtu di tanggal 12 November 2022 masuk pukul 10 pitu wib bergabung ma di lantai 2 B. Di hari Mingguan 10 November 2022 belajar sidi diliburkan. Napawaluhon Dewan Diakonia A. Si Palas Roha turuas ni Huria natongon kuliah manang mahasiswa na memiliki nilai IP 3,5 semester genap. B. Si Palas Roha turuas ni Huria ina na mabalu di pasahat di Natal ina. C. Si Palas Roha turuas di Huria ama na babalu di pasa ma ditiki Natal ama siarakna nunga lunas pilihan tahun Huria doho pembangunan 1 tahun 2020 napasiahon Dewan Koinonia sudedak nana sekolah minggu bergabung di gereja Mahanaim ganuk permingguan mamukka minggu tanggal 10 November 2022 masuk pukul waluib. Na pasapuluhon Dewan Marturia pesta gotilon sadarion di Patupa secara live streaming. Na pasapuluh sadahon kompen HKBP Distrik 20 kompen Panggulan Nagok doho keluarga HKBP Distrik 20 Kepri di Patupa di HKBP Tanjung Balai Karimun ima di hari Senin tanggal 7 November 2022 masuk pukul 10 wib. Nasian Huriata HKBP Mahanaim Borhat Sian Batam di pukul 8 wib.
Na pa 10 hon pesta puncak tahun kesehatan HKBP Distrik 20 Kepri. A. Pesta puncak tahun kesehatan HKBP Distrik 20 Kepri dipatupa di Minggu tanggal 10 November 2022 masuk pukul siawib maringanan di Stadion Tumenggung Batam. Di parade panitia do Lucky Draw argana 7.500 per lembar. Dohot hadiah utama 2 buah motor, hadiah na asing na di parade 5 kulkas, speaker aktif, rice cooker, blender, kipas angin, dohot ragam hadiah hiburan. Tatu hormat tu si tua wik tabe jalanunga ikon pasahaton lembaran Lucky Draw itu panitia ima di hari Senin tanggal 7 November 2022 pinangi doma haradeon ni ruas ni HKBP Mahanaim madohoti ulau ni dipangido panitia dosian HKBP Mahanaim laho madohoti ulau ni hira-hira gudang na 600 halak. B. Borhat mahita sian gereja pukul 8.15 di parade huriata do tolubus dalatta borhat dohot mulak alani dengan mahita sahudulan di Tumenggung. C. Turuas ni huria na mabuan kendaraan motor roda 2 boy ma langsung Tumenggung alai turuas na mabuan mobil dengan mahita rap borhat sia gereja asaboy tabuan deba dongata ruas. D. Kupon Lucky Draw Distrik 20 Kepri asata surat ma warta dot huriata dibalik ni harotasi molo suboy hita paimahon sahatu nasidung ulau ni tatitik ma Lucky Draw itu situa lingkung atta manang tu dong atta be na pasapuluh toluhon soso manang himbauan pinangi doma tu hita salhutna asa unang adong na parkir motor manang mobil di dalam sekitar komplek gereja manang sadihari pe parkir mahita di lapangan parkir Naung Rade Mauliate na pasaplobaton ulang tahun parlahado ni huriata pasaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan tusude ruas ni huriata na tongon marulang tahun kelahiran doho pernikahan sia tanggal 1 November 2022 torop ni nama ulang tahun 100 lalu halak ulang tahun pernikahan 10 sadakaka boy tabereng di impokus doh wea grup ik tabe hata ni debata nama kulingi hita imasian 2 Petrusada ayat 5 dibaheni haring gason hamuma sian nasa gogo manurdukon dengan ni parange di bagasan hapor siauni dungi habisuhon ma di bagasan parange na dinggani na pasapuluh mingahon pa rekapitulasi pilihan na masuk sia tanggal 30 Oktober 15 November 2022 tu huria tu pembangunan tu kantor pusat tu sosial huria transitor pungu masude gudangna 422.210.800 rupiah. Rekapitulasi pengeluaran 30 Oktober 15 November 2022 huria pembangunan kantor pusat sosial huria transitor pungu masude gudangna 174.720.000 rupiah. Songonima titing namasa dohot neneng pamasaon ni huriata sai di pasu-pasu de batama nasa titing ni huriana tau sangap di guarna. Amin.
di bagasan tahun 2022 ima pesta tahun kesehatian lau sadarion ma madulup-ulup todita dipangiring-iring ni debata dia kena taula di namaraga makaulau na pinasahat ni debata tuhita ganup marsada-sada ala nii jalohamu ma tabi pesta sian hami salom madihita saluhud na tangiwanamu mahatan ni debata ima di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 ayat 10 tolu Rodi 10 pitu songonon ma didok hatana alai na tamado hami toktong madok mauliate tu debata marningot hamu ale akadongan na inaholongan ni Tuhani ala dipilit debata hamu sian mulana asa saud amu malua ima marhite sia toddi na pabadiahon dohot aporsiaon di hasitongan aitu si dohamu dijo marhite barita nauli naubaritaw nami asa partohap hamu dihasangapon ni Tuhata Jesus Kristus atong ali akadongan hot mahamu jongjong jala marsitio pan mahamu tu akapoda na wajarhon hami tuhamu maritisian hata nang surat pe apala Tuhata Jesus Kristus dohot debata amata na makahulongi hita jala na mga lehon apul-apul na miyan toktong dohot pakirimun na denggan siyan asini rohai ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na denggan ima sahat na urang lobi 2 tahun ma portibion dohot hita busesaon alani situasi na masa di tonga-tonga ni portibion ima corona manang COVID sa pulusia dangadong buy dohono ni Jolma dangadong buy tarhataon hita ala na memang dangadong bentuk gobaran jala nabuy di ida mata songo dia dosa sitong na marguar COVID manang corona sa pulusia dang buy marpesta hita jala sanga dohuriata marminggu di ganup bagasna molo tungpe marminggu jalaon ma ra las ni roha nabuy hati dakonota sadarion ma nabuy dohonota pangulupon ni debata atik pe anggo amang situmeang dohot sekretaris dohot panitia dinarudan na sugod nunga busesaon sia-sia halujaon na pinatupa aupe gabi marpikir do na sugod atik tu ngalana asing topi na hupake songo namang si Hombing ala na odo dang buy di pakipadita ale porsea doaw molo memang lomo ni roha ni debata na iko saud doi ala na adong do di halak bata moloro udan pangalabohi ninna
udan paremean may, udan na buhay mabuan las ni roha may, ala na ay kido naturun siyan gijang, ala na buhay do hala dang mangan tuluari manang sa minggu, aleola so minum iba na sadari tor selesai do imana marguar dehidrasi. Ragam do sa sitong na di tonga-tonga ni ngulutan na buhi mabain ganggu ha porsyota. Ragam do na masa di tonga-tonga ni ngulutan na buhi mabain hita. Gabi manukus sangod dia mapaka porsyota tu debata. Ala di bagasan sadarion naing dohonon ni debata marsio hot ma di bagasan poda ni Tuhan Yesus, berdirilah teguh dalam ajaran Yesus Kristus adalah seruan yang mau dikatakan pada saat ini. Tidak semua orang mampu marsiot. Tidak semua orang mampu berdiri teguh. Tidak semua orang mampu mempertahankan yang namanya keyakinan kepada Tuhan. Ala ni ragam ni akan mungkin boy di tonga-tonga ni nguluna mabain ganggu haporsion na ala na memang hita say marpikir dohot pikirata sa diri do dohot utu-utu ta dohot apistarata dohot hamaloota laho manulikit songo dia debata laho mapasarihon menyediakan segala sesuatu di tonga-tonga ni nguluta. Alania muna kadongan mariti-hiti hata ni debata di bagasa tikyon ikon ingotot tama bahwa kemampuan marsiohot berdiri teguh hanya bisa diimani, diyakini oleh mereka yang terpilih. Mau lihat itu debata marningot amu ale akadongan nahinaholongan ni Tuhani ala dipilit debata hamu sian mulana. Entah siapapun dirimu, ahapes soal ragam ni akangulum ikon dohonon mudo di bagasa tikyon na terpilit doau. Engkau adalah orang-orang yang terpilih. Keyakinan ini dang mamakai roha dohot hamaloon. Sebagai orang-orang yang terpilih, maka berbanggalah untuk mengimani itu dalam kehidupan kita. Molotong pe maraga minang natajalo. Molotong pe berbeda-beda kita dalam kehidupan kita. Molotong pe marasing akapadaraman na adong dihita. Ale ikon dohonon mudo. Ikon dohonot tado. Natarpilit doau alani hola debatado na punasaw. Dan ini adalah sumber awal dari keyakinan kepada Tuhan. Napaduaon marite iti trupuk tadi bigas tikyon. Molo didok debatam marsiohot di bagasan Yesusi. Berdiri teguh dalam Yesus Kristus. Adong do tanggung jawab. Adong do mandat. Adong do pesan moral na naing dohono ni debata tu hita. So ngonjol mana terpilit na pasti ikon marasurungat doho siya na asin. So ngonjol mana nunga terpilit ikon boy do patuduhonon mo. Na arga do pamilito ni di tonga-tonga ni hadiryota. Sikap untuk tetap bertahan dan menyatakan siapa dirimu. Bahwa kau adalah orang-orang yang telah diberikan penghargaan oleh Tuhan sendiri. Tetaplah bertahan dengan keyakinanmu itu.
Songona hudok na keningan ni. Tanpa keyakinan kita tidak tahu apa yang terjadi. Tanpa keyakinan maka kita akan ragu-ragu dalam menghadapi kehidupan ini. Termasuk pesta Sadarion. Termasuk pesta Sadarion. Pesta puncak tahun kesehatian songona didok ni amangina keningan. Ini bukan hanya untuk hari ini. Tahun kesehatian bukan hanya dibatasi oleh waktu. Sarupa do amang inang. Jongjong pehuriata HKBP Mahanaimon. Bukan karena banyaknya uang kita. Bukan karena kita ya berpangkat semuanya. Ale rap marnapuna do hita. Rap do hita mangauhon. Songo dia pasu-pasu ni debata. Ido na ubain mulutong pe ikon loja. Pola satu tong aborngin. Pala mungkin sa mingguan busesaon. Aliyaki doau. Ala na sa mingguan sude panitia hola na martangiang karijona. Ale unang hola na sa mingguan namang. Martangiang asunang rudan. Ale bohado di arena nengro. So nang ditonga-tonga ni Huriata, kita akui masih banyak kekurangan. Masih banyak hal yang perlu kita kerjai. Nian mo lumabain dos dang hal na gampang. Sehati bukan hal yang gampang, sedangkan suami dan istri belum tentu sehati. Belum tentu sehati. Boy doa mumula anon ninang suku joto amata. Sehati doho do dao. Manang amat tu inata, sehati do. Yang berkeluarga saja belum tentu yang tiap hari jumpa. Soal mangan rape na parpudion na maulan. Saya unang madang di boto amatay nageleng nai ala na sohya di paratatehon. Ala na balga sa diri. Apalagi mulusang anak buru mo siya isi do. Anak burui, ape buru na do. Ala na memang kerepotan kerja. Kita harus akui itu. Banyak hal yang masih kita mungkin harus perbaiki. Jalalaus tapadomu menepis tagutilon. Mungkin ada alani corona yang harus putus hubungan kerja. Adong do mungkin di usahana taonon dang dapotan gotilon. Mungkin ada sebagian daripada kita yang hadir pada saat ini. Nasoboi madok dihalojao na tapatupa. Ala ikondohonot tado di pesta gotilo Sadarion. Gudang dope pasu-pasu na tajalo. Tauji mai. Mauliate ma. Songona didok ni ketua na kiningan. Salah satu bentuk natagotil adalah hasil celengan. Atikpe dung di pabua panitia di papungu macelengan laos hepot maibana mangelulu epeng receh-recehan asunang tarboto na baru diisi celengan ni. Mungkin adong do nalao alana dietong panitia do dung dibongkar celengan ni buasa holan epeng na baru di bagasan. Berarti sian beng hiad duibana. Entah apapun itu bentuknya. Tapi dari yang kecil kita akui banyak hal yang bisa kita dapatkan. Holani persiajaran mamusengi. Mudah-mudahan di arena nengro. Muludos rohata. Walaupun pemilihan silakan memilih yang baik. Boy jongjong sian tonga-tonga ni Huriata. Perwakilan alana torop ni ruas ni Huriata di pemilihan 2024 dan kampanye yau. Tapi kenapa tidak bisa dari HKBP Mahanaim molodos rohata? Entah siapapun itu orangnya. Salah satunya au. Alana mencalonkan doa omang.
Alimay biar raw, nung paditan ni HKBP Maanaim dengan ruas yang terbanyak, hapedang terpilit museng, udungnya mengundurkan diri yaw, lo madongan na maju. Kenapa tidak bisa? Kenapa kita harus tabu membicarakan hal itu? Karena soal sehati kita harus mampu untuk saling mengkritik, sehati harus mampu untuk saling menerima kekurangan, sehati harus mampu sama-sama memberi. Anu untuk kinai manortor. Dong saya permingguanon. Diawali dengan marsipanganon, moloreco anon marsipanganon namang tumagon bubar barisan. Halani lopan na sodapot. Ale hola suadongan non lopan ni perwik mulu kurang ikondohonon mudo sianau may. Moloi baru sehati i. Molon anon homihita ditiki marsipanganon disima tarida. Alana ditiki marsipangano do tarida iseho. Ise dirim nadong adoho manang nadang. Ale mulu sanga gugu-gugu suaram. Berarti tahun depan harus sehati lagi kita. Marpesta mamusen. Sampai terus kita sehingga sampai diam. Ale mulu panitia ikon margati manian. Maos holani. Memang na holani panitia. Dang buin asing. Ale mulu terpilit tahun ma. Tong do tu sih. Kan itu semuanya. Alani tanggung jawab di bagasa tikion berdiri teguh marsiohot. Mari kita sama-sama memiliki, sama-sama merasakan walaupun kita berbeda-beda. Na parpudi. Maritihiti turpuk tadi bagasa tikion di ujungna dang gabe hadirionmu na dipapuji-puji, dang gabe hadirionmu na tarida alay ikod debatado na marsangap disi. Jadi tu panitia mulutong peloja ho unang tuntut. Si bayno ni huriaon. Alay ikon dohono do marsangap debata. Lo mahalo jauki. Urasa dong do na marbadaya mo do inatamuna. Manang inata tu amatay. Hola tu gareja maus. Tapi biarlah nanti semuanya akan menjadi kemuliaan. Molorapi ita mangalian siya na otik. Na adong dihita, mudah-mudahan bangun ini gereja dengan sebaik-baiknya. Asal ma, paloasamu ma. Hami parhalado mangula, diha parhalado nami. Songon hita ruas, songon adidok ni amangina kiningan. Amang maja, kita sama-sama memberikan yang terbaik. Masih banyak hal yang mau kita lakukan. Alanii, selamat marpesta, marna puna mahita, ikon marahasurungan na pesta, tahun kesehatian sadarion, alay danghola sadarion, alay dohot ma di tonga-tonga ni, akanguluta ganop marsada-sada. Amin. Martangiang mahita. Pinuji maguar muli Tuhan Yesus Tuhan nami, marsangap maho. Diulaw nami sadarion. Jala ho mana mangaliot todim asa marsiohot hami di bagasan guarmu. Manang ahape namasa Tuhan. Ikon hodo na patuguhon hami. Asa unang gamugu hami lahu mangulahon ni. Nung sayo martangyang hami di bagasan sa mingguon. Jala sadarion ma. Naing hatidakonon nami. Na hodo debata nami. Hupasat ami ma. Akaulaw nami las ni roha nami di pesta puncak dohot gotilon di huria HKBP Maanaim. Na hupatupahami di bagasa tikon. Sa palan nunga hupasat ami ulaw nami tuho. Patujolo sa huluhod na. Padaw akahagaoron. Pasada roha nami di tonga-tonga ni huriami. Holan mga sahon. Guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiang hami tuho. Amen.
dihamu akadongan sahuria paloas ma kami manguluhon jalata ukap marohata lau pasahaton nasa saluhut natajalo di pesta puncak sadarion parjolo marede mahita sia nomor 377 ayat sada. Masuk maita tu acara responsoria na hupatu pahami di bagasa tikyon tabereng ma in focus na pinaradi ni Huria. Hamu ruas ni Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Nuaing saat mahita tu acara pesta gotilon ni Huriata. Lau makalacon dohot makamuleateon denggan basa ni Jehovah. Atong di bagasan roha na madok mauliate tu debata nungay tajalo denggan basa dot asini roha na sian Jehovah ta okuhod do salut na si leon lehon na denggan nasa ulibasa na mauliutus imanaro sian gijang dilehod do dihita parbuwi ni tano parbuwe suat-suanan dot parbuwe aka ulaota saluhud natajaloi sia Jehovah atong datama hita madok mauliate tu debata didok hatani debata ikon buaton mumasian patumonaan ni sadok parbuwe ni tanoi nadapoto sian tanomi naong nilehon ni Jehovah debatam tuho jala pamasuhon mudoi tu bagasan apang jala buanon mudoi tu inganan si piliton ni Jehovah debatam baen inganan di goarna ikon burjudo lehononmu aka na pinasahat tuhamu sian gugu ni tano parbuwe sinabuhon mi sian saluhud na tubu di tanomi ganup taon. Atong taruhon hamu masian persapuluhan itu bagas parpeopan asadong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi ninna Tuhan Jehovah Zebaot manang so ukapoku di hamu akapadiluan di langit jala mangusehon tuhamu gabe maradu marlobi-lobi ala nii parjolo jonon nami ma
Sude hamu akan aposo ni debata na mangula di tonga-tonga ni huriai. Jalo hamu ma nabinoan ni aka na porsea di tonga-tonga ni huriai. Mangarade mamuseng aka inanami na mabuan parbuye ni gotiloni maritihite tadok nanunga di parade ni huriata jongjong mahamu marbaris tupudi pai mahamu asaau mangatur mangarade mahamu akadongan nami parhalado hobar tu wik nanunga di parade alani hamu akana porsea Roma hamu tujolo pasad amuma tu debata na manopalangit do tanoon marede mahita siya nomor 848. Ruasta jala ta angkat tujolo tabain ima nasongon lembarana naung sahat iya tujolo tabain iya sambil tato torho namang para satokin. Iya. Papea ma, papea. Tabain di jolo mak, bersusun tujolo dengkat tabain, iya bundul mahamu manami ya kapahalado ina nami. Udul mama mang sahalinay mauliate mah atas nama Huriata HKBP Mahanaim dihasil ni celengan nanunga tapatupa jumlahna jelas do disi molo mars si balgai pe anggo di tahun na ro ikon ubalga siya na adong sonari alani nunga hujalo hami akaparalado ni Huriata ima parbuhe ni tangan ni sudesian wek masing-masing dala di bagasan tikyon tapasahat ma sian ganup pribadi lepas pribadi maritihite na papungu pelean tujolo songon pakamuliateota tu debata jadi adong doan non pelean sada A sada B dot pelean 2 pelean na parpudi ima anon songon pelean pesta gotilon di minggu tahun ikon ubalga do na paling pangujungi na parpudi di pasahat alani igat ti hamuma do na ubalga na adong disakui nunga mangaradi hita asa tapapungu peleata balga lehonon mutu debata balga pasahaton ni debata tu hita upaloas pe kira-kira 1 menit lahu magati na adong di tangani ikon mekel do hamu pasahaton ni no mangaradi itay na ngamang marede mahita siya nomor 373
373 tapasaad mapiliata tu jolo. Di bangko pode adong lo di tengah-tengah pilihanna marede mahita Roma amo tu jolo pasad maparbuin di tanganmu.
buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni Leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale tuan debata aman nami perdenggan bahasa na sumurung. Narodo kami tujolo mabuan puji-pujian dood olop-olop. Mauliate roa nami ala di pasu-pasuho na hula kami. Gabi jupang perbuhe sian hauman nang porlape. Marlas ni roa do kami nuaing mga leon si leon mi na denggan tuho. Nalau pasangapon ho do kami ala ni pangaramotim di kami. Do di akan nahula kami. Jalamalua kami di baiko sian ragam ni parmaraan. Na urang tamado kami sian majalo asin ni roham na godangi. Ala jojod ulaw si kami paretam. Say sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami. Say togo mami marite-hiti si leon mi. Asalamu paubahami roha na sohasea. Jalaw ito na kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay maruha nami marite-hiti todim. Asa utada kami godang ni si leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Say urupi ma akan na pugos doon akan na dangol. Unang luas mate atura paron manang ise na makabereho. Say tatap ma halyanon jalosuru pangrupi tu nasida. Saya poe ma akan na mora naduma asa dilehot tu akan na hurangan. Say pasu-pasu mahatam turuan nami ay ido hanguluan nito dinami. Say paingon ami di ujung nilaka nami asa unang holan hanguluan di tanoon na hululuy hami. Ali tugu-tugu mahami asa pare hami hanguluan dood arta na suolo sudai. Si leonon mo tuhami. Say pasu-pasu na manggunggomi hami dood akapanguhum. Rodi pamarita nami asa tigor na sida jala asa diuluhon na sida paripei tu akaulaon na denggan. Say paringgas kami mula-ulaon ay patik muhiad doi asa lamoru bilangan ni akan najukat dalalam tutorop na para si roha na pasangapoko say buwan mahami sian rura hasusaanon tulabung mo maritihite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali aman nami na di banua gijang, say pinarbadiya maguar mo, say ro maharajaon mo, say saud malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, leon matuhami sadarion na hanguluan siya pari, sesa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen.